Disukuri que abathandekayo imbeko yakhe Chapter 1 verse 1 ulizwi waba inyama ekuqalekeni ubekho ulizwi waye ulizwi ekuye uThixo waye ulizwi enguThixo sibonge ilizwi bawoniwile njengembewu engenabonakala Thixo wethu sihleli phansi sikumhlaba itshale kuizwi lakho Thixo wethu onamandla makuba bikona yenkosi Thixo wethu ongcwele ongatheswanga lilizwi lakho Thixo wethu onamandla sihleli phansi thetha nathi inkosi siphilise ngalo sobeleze ngalo sifundise Thixo siyabulela abathandekayo bakhona molweni enkonzo sifunda amazwi la eBhayibhelini amazwi ya encwadini kaPhawuli encwadini kaYohane nomphostoli uYohane isahluko sokuqala sokuqala amazwi la thithi manje wafunda ndive ukuthi la mazwi kuyabonakala ngawo ukuthi ukusuka kwindalo sihambe kakhulu zenzekile izinto endleleni noma ebomini kodwa kuloko kuhamba kwethu ukusuka kwindalo uzawuthi manje zisenzeka izinto kuyacaca kodwa ikhona into singazange siyiqaphele noba uluntu lungazange luyiqaphele noba indalo kaThixo ingazange iqaphele lonto ukusuka entandweni kaThixo angisole elilizwi lisibuyisela kwi-original lisibuyisela ekuqalekeni kwenzeka ngezinto kwi-creation yokuqala kuyevakala abathandekayo lisibuyisela khona omnye angabuza ukuthi kwakunjani ekuqalekeni njengoba izwi lithi ekuqalekeni uthi wayekhona ulizwi ulizwi ke lokuthethwa ngayo nguYesu bathandekayo ndiyanqamla ndibethe zikutshana nguYesu lo wayekhona ekuqalekeni nyatheli emhlabeni engekazalwa intombi uMaria noYosefa wayengulizwi igama lakhe yo bantu lo ndiyazicula kodwa wayekhona ulizwi uthi lapha mayethetha umbhali uthi ekuqalekeni wayekhona ulizwi
uthi uLizwi wayevela kuThixo, uLizwi wayenguThixo ekuThixo. Insokothile loo nto. Manje uthi eqhubeka uthi zonke izinto ezibonwayo nezingabonwayo zadalwa nguye. Kuthi ukuthi ngamanye amazwi uLizwi, he was there before the beginning began. Wayekhona uLizwi enguThixo, ethanda uSathane engathandi. Wayekhona uLizwi enguThixo ekuThixo, ephuma kuThixo. Ndambuze ndivakale kahle makisiye kunansi ke ngoba ndifuna ukuchaza lo mbuzo bendibuza ukuthi na kwakunjani ekuqaleni. Genesis chapter 1 verse 1. Ngasundela mamncane ukwenzela ukuthi manje iqhubayo ndichaza njengabe simalisi. Sifunda kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 1. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Okay mamncane. Ubanga uqaphela kahle kusafundwa lapho ukuthi apha kuthethwa ngenhloko ezintathu lapha kuGenesis. Ngoba kuthiwa uThixo waye wadala izulu nomhlaba. Mayiqhubeka ibe sesithi emhlabeni kwakusenyakeni azihlangane zona. Lezi ezimbili adibana. Kodwa ke into esifuna ukuyichaza lapha ukuthi uThixo noLizwi nomoya wenyimele abazange behlukane. Babekhona kungekabikho nto emhlabeni. Kungekabikho ndalo emhlabeni. Kodwa uThixo, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit babesebekhona. Futhi bengehlukane. uJesu esekhona emhlabeni unamazwi awathethayo. Kayihamba athi mna noBaba sibanye. Kuyavakala? Mna noBaba sibanye. Kuthi ngamanye amazwi uthi kwenye ivesi uthi yimi emnyango ndiyankokoza. Uba ubani uthe wavula ndizongena. Mna noBaba sihlale naye sidle naye. Ngoba abehlukana babantu. Unale ndoda yesithathu okanye le nhloko yesithathu angathethi ngayo kakhulu. Uyithetha sezohamba emhlabeni. Njengoba uGod the Father wadala izinto zonke wenza zonke wadala umhlaba nezulu. uJesu yena akwenzileyo manje uLizwi kulanga wathi uThixo wathetha ngezwi. Kulolizwi lo wathetha uThixo uLizwi zaba wathi makube khona ukukhanya. Kwaba khona ukukhanya. Wathi makube khona into zonke. Uba ngabuye ikaphela le vesi kuthi ekugcineni nandazi ngoba ngiyagcineza vesi zi7 apho uThixo apho Yesu wayidala khona ethethe ngezwi kube khona wathi makube khona kuday 1 wathi makube khona kuday 2 wathi makube khona kuday 3. Zenzeka lezo zinto phaa ekugcineni uthi lapha uThixo wathi zonke izinto zilungile endizenzileyo. Zonke izinto zinhle. Konke uThixo akwenzayo kuhle futhi konke uThixo into ayenzayo kulungile. Noma ngabe ungathi uThixo mayesenza into wena ijonge ingathi ayilunganga, yalunga kuye ungekabikho wena, yalunga lento. Wayibona ukuthi ilungile. Uzayibona ekuhambeni kwexesha ukuthi ilungile futhi inhle. uThixo akalenzi iphutha bazambana. uThixo akana mistake. uThixo akayenzi into embi. Akayidali into embi uThixo. Ngoba uthi lapha kule verse uthi konke akudalileyo wathi uThixo kulungile kuhle. Manje la verse besifunda ithi emhlabeni kwakusenyanyeni kusoyikeke. Yeah. It's logo ibhaliwe lo verse ngoba nizokukhumbula bazali ukuthi
incwadi leBhayibheli yaqokelela ingqokelela yencwadi ilibrary le kwaqokelela incwadi zihambe zifunyanwa enantikeni emaweni zifunyanwa khiphi babo zazifihlwa khona ngoba ibandla lalithutshiswa ngelo xesha. So manje zihlanganiswa ngabantu nabo ababeqhutywa ngumoya oyingcwele. So bakwenza ke lokho abakwenzileyo asikulahle bazama siyakuthatha siyayisebenzisa loo nto leyo. Kodwa manje into endiphezu kwapha ukuthi yonke into Nkosi yami uThixo ayidalileyo ilungile. Wabona kulungile, wabona kukuhle. uThixo before adala umuntu, ngoba umuntu akadalwanga ngezi njengendalo yonke nezilwanyana nani, uThixo wathi masenze umuntu ethetha ngeTrinity because we believe in Trinity. Wathi masenze umuntu ngokufana nathi, umuntu afane nathi. Emqaleni bathandeka uThixo wamdala umuntu wafana naye. Hallelujah. Engena mistake kungekho mpazamo emntwini njengoba nani ngiyazibona ukuthi uyazibona lokuthi ujoke esipilini ukuthi akukho meseka lawo ngaphakathi kube khona into esho ethi inhle eyibona esipilini injani inhle uThixo akayenzi mistake bazama wamdala umuntu engena mistake umuntu emhle wamdala umuntu engena soul kungekho ukungcola emntwini kungekho ntoni kungekho ukungcola emntwini kwade kwayini lapho khona umtyholi uyazi mhlawumbe likekayi lapho lokhu ukuthi masimenze afane nathi uThixo akukho asikho esinye isidalo emhlabeni esifana noThixo umuntu yedwa umuntu okwathi makudalwa kwathiwa uzodalwa afane noThixo. Haleluya. Wafana noThixo ukuthi kuthi ngamanye amazwi uba umuntu ufuna ukwazi uba uThixo unjani makandijonge ndifana noThixo ngoba ngendlela ndafana noThixo. Haleluya. Umuntu uyafana noThixo uThixo umdala and futhi uThixo akanasono uThixo akasifuni sono bangokona into ayizondayo uThixo sisono and uThixo ukhona endaweni zonke ngexesha linye. uThixo akho ndawo akukho uthi ezwini lakhe ayikho itempile elinondilathela yona ize ibe indilingana ngoba uthi izulu lisisihlalo sami umhlaba kwidomethi yam kwimethi nje nyapho ndiyathela kwalenyana uThixo lo kuyavakala bathandekayo umuntu sadalwe enkalekeni njengoba sithi bapha le vesi isibuyisela enkalekeni abantu bawufunda iBhayibheli lapha uThixo ethi iBhayibheli wabathatha wababeka emyezweni lapha emyezweni babehlala nezilwanyana izilwanyana zazingabenzi into abantu ngoba abantu babegoke uThixo babefana noThixo benenkazimulo kaThixo kuyavakala bathandekayo besoyikeka nje ngoThixo ngoba uThixo uyoyikeka. iBhayibheli amaIsrayeli mayiphuma eGibhithe behamba besezweni lesithembiso bahamba bafika phansi kwentaba iSinayi kabefika khona apha endleleni ininzi into abayenzileyo amaIsrayeli asingeke sizikhuphe abazizenzile ezimcaphukisile uThixo wabiza uMose wathi Mose nyuka entabeni ndifuna ukubona lo uMose mayifika entabeni lapha phezu kwentaba wafika wabonana noSimakade wabonana nonyange lemihla wabona indoda angazange wayibona wabona indoda engabonwayo wayibona yathetha naye le ndoda. Haleluya. Ithi iBhayibheli uma esihla uMose entabeni amaIsrayeli bamcenga uMose bathi Mose thetha noThixo wena angathethi nathi ngoba ithi iBhayibheli izwi likaThixo ngexesha ethetha entabeni lalinyakazisa intaba yonke yayishukuma intaba ngenxa yokoyika uThixo ngenxa yezwi amandla wezwi likaThixo. Ithi iBhayibheli leyo ntaba uThixo wayenyathele kuyo yayiqhuma umzi ingathi yatsha intaba
kunyathela uThixo emiphezu kwentaba umdali wezulu nomhlaba bathi Moses uThixo manathethe nawe wasafuna ithi iBhayibheli lokumjonga ukuba besebenza samjonga ngoba uThixo wambethe inkazimulo wambethe iglory kuThixo. So umuntu onoThixo namhlanje njengoba iBhayibheli ithi ekuqalekeni iBhayibheli ivesi isibuyisela ekuqalekeni uma isibuyisela ekuqalekeni isibuyisela kulaa nto umuntu wayiyo ingekafiki inyoka engekalukuthwa inyoka. iBhayibheli yafika inyoka yamlukuthwa umuntu yaphika amazwi kaThixo utshilo na uThixo uba singadla kulo mthi inyoka leyo uthi lona hayi kuthiwa singadli kulo mthi singadla yonke imithi yesemiso kodwa lo esizizabo uthi ngoba inyoka uSathane wathi lona phendula wathi hayi kungoba mhlana satya la sizakufa wayengaqoka uThixo. Bavula iBhayibheli usukela ngelo xesha ukuba batya into eyenzekayo kuqala uThixo wathatha inkazimulo yakhe wathatha wabahlutha iglory yakhe bengazi bona ukuthi uThixo uyithathile iglory bengazi bona ukuthi asisafani noThixo manje. Wabona omnye sebona uba hayi mani ingalo uEva ubuze nje unqunu lo muntu kwenzeke njani nalona naye kayibona lona muntu uze lo muntu akagqokanga yini indaba uthi kuyithathile inkazimulo yakhe. Haleluya. Uma bebheka izilwane abaqala ukuhlala nazo akathi usondele esilwaneni uqala ukusiphulula. I'm sorry. I mean the lion. Ibini salon ilayon babekhala ukuziphulula kukhona ingoma ezamawusela bathi uYesu uyakulawula apho ilanga lihamba khona. Xa uwafunda lamavesi kukhona amavesi athetha ngaloo nto ukuthi umuntu uzawuhlala nengonyama ingonyama ihlale ngetakane lebhoka ingalenzi. Ungenzeka lokho namhlanje angeke kwenzeka angeke uhlale nengonyama. Haleluya. Yinda ngoba manje inkazimulo imphile. The glory is gone. Uyihluthile. Amen. Umuntu sengumuntu phaka ngoba uyahamba kuhamba umuntu phaka ngoba uyathetha kuthetha umuntu phaka ngoba esondele esilwane siyabaleka isilwana kodwa besikhathi singabaleki. Amen. Ngoba la nto eyoyikekayo inkazimulo bekade igqokile eThixo ihluthile ngoba umuntu uwile umuntu uSathane umuwisile umuntu. Haleluya. Lapha ke manje sesigqibezela ke la kuvesi 1 eka John uthi ekuqalekeni usibuyisele ekuqalekeni bathathekayo into ebengiyilanda ke leyo ukuthi sadalwa singena sono kwade kwayimini uSathane afikayo walukutha umuntu wawa esonweni. Kuyavakala bazama? Walukutha umuntu wawa esonweni wadla isonweni. Ubona namhlanje izwe libonile nje. Okwesibili wafa onyana baka Adam onyana baqala ukufa ngoba ukufa kwaqala ungena endlini kaAdam emveni koba inyoka seyibalukuhlile bawo emveni koba uThixo seyithathile inkazimulo yakhe. Kukhona ivesi endiyithandayo umpostile lapha kuncwadi endala ekaHagayi. Khona umbuzo phambi ufunda lozo vesi ithi kubani owayekhona lendlu isesebuqaqawulini bawo. Uthi kubani owayekhona kubani oyibonileyo isesebuqaqawulini bawo. Akuna mpela. Uthi manje iqhubeka lona uthi ubuqaqawuli balendlu obemihla yokugqibela buzophinda-phindana kalishumi kubuqaqawuli bokuqala. Kuyavakala bazambami? Kusho ukuthi ngamanye amazwi uThixo alitshoni ilanga equmbini.
Amini uThixo uyamxolela umuntu. Ngoba wena ngeke umxolele kodwa uThixo amthini umuntu. uThixo uyamxolela umuntu. Ya, abaxolela abantu uThixo. Wathi no, nobana bese ngoba la ukuze uqhaqawule kumke. Bayibona abaprofeti babona uqhaqawule buphuma endlini. Noba babuse shape yomuntu, noba babuse shape kamoya, noba babuse kodwa uqhaqawule baphuma endlini. iBhayibheli bahamba uqhaqawule bayosithela. Ebujogile bebona. Benga ayikho into ababenokwenza. Ngokuthiko uma every action nobody can stand against him. Uma uThixo every action. Uma uThixo senza into akekho umuntu onomphikisa. Uma uThixo eqabele nomuntu akukho umuntu onomlamla. Kuyabonakala bazamama. uThixo lo. Hallelujah. Uthi-ke lapha sendisuka nje imali kaBhlungu ndiyakhokhela manje. Hayi ndiyakhokhela Nkosi. Yo. Uthi-ke lapha kule vesi uLizwi wayekhona ekuqaleni. uLizwi wayenguThixo. EbuThixo vela kuThixo. Uye odale yonke indawo. Wadala zonke. Uthi ayikho nange into ekhoyo ebonwayo engadalwanga kuwo. Amen. Uthi eqhubeka uLizwi yena lo wayekhona ekuqaleni wajika waba yinyama. Amen. La transaction yayisenzwa uThixo manje efaka uThixo uYesu emfaka kumele amgqokisa iovalo lenkumele wamitha umele emitha uThixo. Amen. Wazalisa injongo kaThixo ngalonto ukuthi uYesu athi esenyameni kodwa asigwele isono esenyameni inyama leyo elawulwa sisono. Yayingekho indlela ukuthi uYesu angasikhupha kanjani isono emntwini. Yiyo indlela ukuthi yena ajike abe ngumuntu angene enyameni ukuze akwazi ukulawula isono esenyameni. Ngenyama esoyisayo thina kodwa wayilawula yena. Kuyafakala bazamama ngoba ithi iBhayibheli esezohamba emhlabeni wangena icourt about 6 year court if I'm not mistaken apostle. It's 6 year court that night. Engena kule court nabantu ababentabene abaphathi balomihla abamaRoma baqolelana ngenxa kaYesu. Amen. Ngoba kaloku uYesu umuntu uma edibana noYesu noba kanalo unkolo uzohlukana noYesu enonkolo. Hallelujah. Umuntu noba kahlangana noYesu engcolile okanye engumbulali okanye esesidakwa kodwa uzohlukana noYesu engaseyiyo lakhe bekade. Amen. Ahlukanise kumntwana kaThixo. Uthi-ke lapha sendisuka lapho uthi uLizwi waba inyama. Weza kwaba kubo. Bazaba kubo abamamkele. Abakubo ngalamaJuda. Nathi manje sasuka sajoyina lo Jew esingayaziyo bayaphi. Kuyavakala? Nathi sidulunto olunyama sajoyina lo Jew leyo esasingazi bayaphi. Kodwa iBhayibheli yasixelela ukuthi ekugcineni before kufika umgwebo bazoguquka amaYuda. Amen. Ya bona abangeni ngegazi njengathina sangena ngegazi. Kuyavakala bazamama ngoba phela besingunquma wasendle thina singalifanelanga izulu singafanelanga ubumkani kaThixo. Kodwa uThixo ithi iBhayibheli uThixo wathatha wagawula umnquba wasendle wagawula intoni le apha nithi intoni ifaith ndithethe isigiriki le ya wamilisa wathatha lo mnquma wawumilisela phaya kulo mthi not umdili le mthi kodwa ke mandiyeke
ayilanda ikona indaba ukuthi lowo mvumo basende kodwa ngoba senzele ingcwele weza uYesu ezulwini weza emhlabeni sefikile emhlabeni ithi iBhayibheli wakhwela emthini emnyamezweni haleluya wafa khona wehla wangena engcwabeni wangena ethuneni ukuze thina singabi safa ukuze thina singabi sabethelele emnyamezweni kwakumele kubethelele thina kodwa uYesu wathatha indawo yethu amen abantu kumele kufe thina kwafa yena ngoba kaloku thina noma besifile akukho nto nezulu belingeke lucini kuyafana bazaba kuyafana noba akufangani okanye kufa intaka kodwa yendoda yathi mayisifa yona ithi iBhayibheli lacimeza izulu lacimeza ilanga umhlaba wanyanyazela ngoba kufa kaThixo unyaka kufa umzalwa kaNqangi Yesu Kristu igama lakhe ulizwi likaThixo izwi eliphilayo izwi elinamandla izwi elikhaliphileyo izwi elihlabayo lapho ngoba umuntu ohlatywe lizwi likaThixo akajiki akakwazi ukubuya muva umuntu ohlatywe lizwi likaThixo akasoze abe yilando bekade yiyo yiyo lena behlabeko lengoma ethi izwi likaThixo yami andihlaba ngelinye ilanga andizalwanga njengomzalwane andizalwanga ndisindisiwe kodwa kwazona imini eyodwa loo mini ndadibana noYesu ndadibana nezwi likaThixo landihlaba izwi likaThixo landozakalisa ilizwi likaThixo nam ndazibona izono zam ndabona ukweduka kwam haleluya ndalilandela lelo lizwi bathandekayo esithetha lona namhlanje elizwi elaphuma kuThixo lethembazulwini namhlanje lelo lizwi lisawenza umsebenzi namhlanje lisaqalile namhlanje aliluzi powers zalo aliwaluzi amandla alo amandla wokuqala amandla asemqalekeni ngawo la asebenzayo namhlanje othi waliva lelo lizwi akayi emgwebeni kodwa uya ebomini obungula phakathi inkosi ilibusise sikwimo yokuthandaza ulizwi ube ekho ekuqalekeni namhlanje sixhixwa ngoYesu ukusuka kusasa kwi-breakthrough service sixhixwa ngoYesu emini nje uvezwa engulizwi athethe ngalo uDavide ethi linamandla ilizwi lakho liphunzisa amaqhabakazi lihluba amahlathi aseKadesh lenza amankonyane aseSirion adlobe ilizwi likaThixo abuya kuDavide uliphakamisile ilizwi lakho ngaphezu kwegama lakho ilizwi likaThixo bathi kwincwadi yamaHebhere bathi lihlaba lahlule lahlukanisa umoya emphefumulweni lushaya lahlukanisa umongo nethambo ilizwi likaThixo liphilile linamandla be active be capable to do
ministry. And we are to depend upon and be rooted. Be rooted. Be rooted in him. Be rooted in him. His name is Jesus. Be rooted. No kenebenengam. We silo. Yena kwangito. We yena patent to teach. Be rooted. Eswini kabulo. Kabulo zostandaze. Zostandaza rambondo. Zostandaza. Phakamisa isandla sakho uvule inhliziyo yakho. Namhlanje siyandwendwe. Ithetha ukuthini lento? Lokwanjelwa ngabantu benhliziyo kaThixo. Abayokhuleke egameni lenkosi. Bayakusindiswa uyasho umbhalo. Sesiyathandaza. Libongwe ngabantu. Libongwe ingelosi.
omdala. Uzawuqala ngami qala unkosikazi wakho asikelele. Bayibhayibheleni kuba o-Isaac basikelela amehlo selelo rhatyazo. Usibonisa loo nto uThixo namhlanje. Andikuqweqwedisi uba uze uba awuyiboni le nto endiyibona yona ungezi, kodwa mna ndiyayibona. Umntu abanjwe sisepulpit kodwa into aphume emlonyeni iphilile ineminingi kumlonto. Uyisakhe wasikelela amehlo senorhatyazo. Ziyinzalo yaloo nto, ziyinzalo yentsikelelo. Wakundenzeleni ke ifavor abantwana babuye umva, then nifone line ukwenzela benzele lula umntu kaThixo angasithandazele ehleli naphansi. Singambeka isitulo apho asithandazele. Andikuqweqwedisi xa ungayibona enhliziyweni yakho, ngoba ndibona mna uThixo evula iminyango ilapha glory before i-celebrate 7 years something. Uthebrum izolo wakundakamgunyasi ndazalwa nge-4 kaJulayi. U7 uneminingi ebomini bam. Nkosikazi mama uMgunyazi khama Tata uMakhasi asiphe isibusiso. Qhubeka ncenkeni wasina nengoma ndibonge nabantu. Qhubeka nangengoma ndibonge nabantu ndibonge ingelosi. Zala sifole line bazalwane uyumva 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 uya umva uyumva uyumva. Abakwazi ogogo abantu abadala uba bayokujikela emva uyumva umntu.